Ta gust'é masha masha hopi mes. Mi sa dikon, pero mi ta gust'é. Ta asina penetrante, no? Sí, sí, sí. Dushi asina. Entre tanto ya kaba tres minuut pasá di djesun. Mi ta probechá di e oportunidat mesora pa mi drenta mesora den e tópiko i tambe Naila bon sa kiko. Awe nos ta bai tin un tópiko i un karta. Anto. Mi tin ku manda un mua brasunchi spesialmente pa mi dushi hendenan ku ta den sintonia atraves di nos retnan sosial. Anto tambe naturalmente esnan ku ta atraves di radio. Danki pa e share, e likesnan i e komentarionan. Nan ta altamente bon bini. E topiko di ayera tambe. M'a haña algun pregunta riba dje tòg pa motibu ku tabata puntra mi, Hey Naila, pero e topiko di ayera ku tabata ta kon skol por yuda prepará nos hóbennan pa futuro? Tòg wèl e ta kai mas pa laga nos bisa e muchanan di sekundario kual ta klòp, pasobra na sekundario ta nèt e e edat pa bo kuminsá prepará un mucha naturalmente pa su finance, pa kiko lo e bin haña hañ'é kuné den su futuro, vooral ku ta e momento ku e muchanan ta kuminsá skohe no kiko nan ke. Dus esei ta klòp. E reakshonnan tabata hopi great, hopi positivo i tin hendenan ku ya kaba ta pensando kon por hasi òf kua ta e instanshanan ku por aserká pa asina e haña e lezing pa hasi pa e muchanan kuminsá prepará e parti finance, sa un tiki mas di impuesto i tambe kon nan tin ku prepará nan mes pa ora nan bai hasi nan solisitutnan pa trabou, kon nan tin ku gedrag, kon nan tin ku bisti, kon nan tin ku peña. Ke mi ta kontentu naturalmente ku mi por a kontribuí di un forma òf otro. Pa esaki. Awe nos por tin un tópiko tambe i basta interesante kual ta amigu ku mal influensha, kos ku nos tur ta mak mee, nos na grandi aki mes. Tin bia bo ta haña amistatnan ku por ta abo ke hasi af bo edukashon ta tal forma pero nan ta hasi otro kos. Anto nan por influenshá no tin bia asta kibra bo famia. Si ta trata di hóbennan tin bia nan por hinka bo den posishonnan ku despues. Bo ta yaba ku problema kaminda abo no ta parti òf no tabata e intenshon pa bo ta parti e problema pero bo tabata ta n'e setting robes n'e momento robes. Bo sa? Anto p'esei ta hopi bon pa nos por wak bon nos sírkulo di amistat, wak ki tipo di konseho amigunan ta duna bo, kon nan gedragnan ta, kon nan ta hiba nan bida. Kòrda bon kada ken tin nan buki, nan historia no. Anto. No netamente pasobra un persona ta aparentá algu, esei ta nifiká ku esei ta su reality. Tin bia bo ta haña amistatnan ku ta aparentá algu, bo ta konta nan bo bida, bo sirkunstansha, bo kosnan, anto nan mes tin deseo di di por tin esaki, anto nan por bin ku roseanan riba bo òf mal konsehá bo, vooral si bo tin un pareha. Tin di nan no tin sierto kosnan, anto nan ta yalurs, anto nan ta purba Bo sa influensha bisa ay estoy hasi estoy hasi ko yu bo mester ta men of e por ta hende muhe tambe no yu no ta poko kens kiko anto e ora bo ta bai hasi kos pero si ta su kaso e no ta hasié di e forma ei anto e ora un amistad mester ta un hende ku ta konseha bo korekto nunka un amistad por konseha bo algu pa bo hasi kontrario of algu ku lo por tin konsekuensha pa bo esei no ta un amistad dus ta hopi importante pa bo analisa bo amistadnan anto tambe atrobe ki bo ta konta. Paso, tin amistadnan ku influenshanan hopi robes, hopi robes, hopi robes. Tin amistadnan ku nan mes no a yega na nada ainda den nan bida, anto nan no ke pa bo tampoko yega. Bo sa dikon? Pasobra miseria mester di kompania. Anto e ora ei ta mas fásil pa mi ta den un sírkulo kaminda nos tur ta wantá, nos tur no ta bayendo dilanti, pa mi sinti mi konfortabel. Asina unu ta bai dilanti, mi ta gust'é, pasobra mester keda kaminda ami ta. Bo ta haña amistatnan ei. Dus mester wak masha bon mes rekonosé ora ta trata di mal influenshanan di amistatnan, amistatnan ku semper ta konsehá bo kos malu òf ke drain bo, no ta amistat. Stabilisá semper bo balor propio, kiko abo ta pensa. No ta pasobra bo amistat ta bisa bo, no ami ta haña kos aki blou, anto bo ta dumí kuné bai blou kaminda den momento bo tene ku e kos ta geel. No hasi esaki. Pone bo liñanan kla te unda, por ehèmpel, bo amistat por yega. Na konsehá bo na hasi sierto kosnan, no laga hende tin free for all den bo bida òf papia ku bo kon ku ta. Por ehèmpel, bo tin amistatnan kaminda hendenan ta hasi jokesnan no masha great. Por ehèmpel, hinka no palabranan manera mama den dje òf palabranan kaminda nan ta yama bo out of your name. E kosnan ei no ta nètjes pa un amistat. Un amistat mester ta un hende ku ta papia kosnan positivo ku bo, nètjes, bring bo up. Anto no e tipo di jokesnan ei. E kosnan ei ta masha fastioso, masha mahos mes. Anto ora ta trata di Amistadnan ku bo ta sinti gewoon ku ya en ta bai mas, e kosnan no ta positivo, bo ta gewoon mantené bo lijn, bo distance riba dje, paso bo no ta, bo no ta feel e. Bo no ta feel ku e persona ta genuino ku bo and that's okay. Pero semper bai ta bon pa un hende sa si kon e ta laga bo sinti. So por ta e ta hasié inkonsiente, maybe, òf por ta e ta hasié pa malu, anto bo ta identifiké, lag'é sa ku bo a mira kiko ta bezig kuné. Anto semper bai bo por. Buska pa bo ta rondó di hendenan positivo. Mundu eifó tin bastante reto kaba, bastante kosnan ku no ta dushi. Laga nos ban buska hendenan positivo tòg pa nos tin rond di nos, hendenan ku ta kla pa motivá nos, ku ta trèk bo, ban, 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 asta ora bo mes no ta rekonosé bo talentonan òf rekonosé e kosnan ku bo por hasi bon, e personanan aki rondó i bo ta motivá bo pa bo hasi nan. Esei ta e amistatnan ku bo mester. Hendenan ku bo por yega bisa, Hey, bo sa, mi tin pan sowe, mi mi tin keshi. Anto bo no tin ku ni bisa dos bia. Afer bo bisa, Mi tin, ya kaba bam, el a bin ku ham pa bo, keshi, salmon, whatever. Esei ta amistat. No un hende ku ta sinta laga bo sinti ku, bo sa, bo ta bo so riba e mundu. Anto nos tin e amistadnan ei sigur ei fo, nos tin ku balorá nan si ta sigur ta unu, pero tambe nos tin ku sòru den bida pa nos kohe hopi bon ken nos tin den nos sírkulo. Tin hende ke bin serka bo djis pa nan sa ke onda, pa nan sa kon bo ta, pasobra nan no ta bai yendo ni dilanti ni patras, anto bo tampoko no tin mag di logra. Dus wak bon, wak e kosnan ki hopi bon, pasobra energy doesn't lie. Anto energy ta kos hopi kontagioso. Dus chèk e kosnan ei hopi bon. Pa nos hóbennan, wak bon. Si bo tin amistad ku ta influenshá bo kontra di e norma i balornan ku bo a lanta kuné, ya kaba no ta bon. Si bo amistadnan ta influenshando bo hasi kosnan ku bo sa ku bo mayornan lo no ta proud di bo di dje, no do make e kosnan aki. Anto kòrda ku marka, bisti etcetera no ta identifiká ken bo ta. Dikon mi ta bisa asina aki? Pasobra hopi hoben aktualmente, foral den tempu di skol aki, nan ta pone tantu preshon pasobra nan ke sierto konan pa nan, bo sa, pa nan ilustrá, pa nan mustra ku nan t'ei dor di influenshanan, e peer pressure, e e amistatnan. Anto esei no ta klòp. E no ta bai basá riba loke bo tin na bo uiterlijk, ta bai na bo brains i ki bo tin paden. Esei ta loke ta bisa ken bo ta, esei ta laga bo yega un kaminda. Oké? Esei ta e topiko wat betrèf. E parti di amistad ku nos tin ku wak masha bon mes, anto tene bon konsiderashon, tuma tempu pa nos analisá hende promé ku nos laga nan drenta den den nos bida, den nos surroundings, anto wak semper bai kon un hende ta trata bo, si un hende ta chèk riba bo, wak ku bo ta bon, òf si e ta gewoon puntra bo djis pa puntra bo, pero e no ta willing pa tin un aporte den bo bida. Look at that, wak e kosnan hopi bon, paso tin hende ku ke djis tei pa nan sa, pero no ta kla pa duna bo ni un bòter di awa. Wak hopi bon, wak hopi bon. Laga nos probechá pa nos bai pa e karta di awe, awe nos tin un karta, e ta bisa lo siguiente, Bon dia Naila, mi kier a parti mi historia ku bo pasobra hopi hende por ta sinti igual. Mi problema ta ku mi ta un un hòmber ku ta traha hopi duru pa mi mantene mi famia i mi kas, pero mi pareha semper ta bisa ku mi ta ousente, ku mi no t'ei, ke no ta sinti mi presensia emoshonal den kas. Pero Naila, mi tin ku traha duru pa mi provide pa mi family, dus mi ta focus riba esaki. Mi ke pa nan tin tur kos. Pero aktualmente mi ta ripará ku. Mi ta bin kas hopi kansá i mi no tin e energia mas pa mi por duna. Mi ta sòrg bon pa mi kas, sòru pa mi muchanan i sòru pa tin kuminda den kas ku ta importante. Pero nan ke tempu ku mi i tambe e sonrisa i e abraso, pero mi ta worked out. Mi no sa kon pa mi por balance esaki pa mi por mustra mi famia ku mi t'ei pa nan Tantu komo understeuning, pero tambe emoshonalmente. Esaki ta un karta ku ta bini di un hende hòmber. Mi ta haña hopi great ora hende hòmbernan skibi dikon, paso hende hòmbernan tambe tin sintimentu i ta importante pa nos acknowledge esaki i duna nan support tambe kaminda tin mester. E ròl di un hende hòmber, mi no ta un hende hòmber, dus mi no por feel. Mi por bisa ku mi por imaginá mi bo sintimentu, pero mi no por sinti, paso mi ta un hende muhé, mi ta un otro un bachi. Loke mi por bisa bo si ta ku bo ta hasiendo lo máksimo, mirando kiko tur bo ta hasi pa bo famia. Anto, berdat, enviá un hende ke un kariñito, un sunchi, un brasa enzovoort, pero e sirkunstansianan awor aki ta permití kisas ku e parti finansiero pa support, pero awor semper si ku no ta esei ta tur kos. Tin bia ta importante pa maske ta 5 minüt, bo wak kiko so di bo energia pa bo por hasi huntu. I kon pa bo no pèrdè tur kos because bo ta chase bo sa e money pa bo por kumpli ku loke nan ku ta importante. Anto laga e parti emoshonal afó. E balance por ta fafelu, pero purba wak, maske ta un djadumingu, maske ta something. Of si bo por para den kushina ku bo kasá ora ta kushina, of pareu ku bo ta hasi, por ta bo puntra muchanan kon a bai na skol, nan papia, por ta bo por usa tricks, manera nos ta usa na kas peak and pit of the day. Dus nos ta semper bai, promé ku dia sera, nos ta puntra otro kiko ta peak i pit of the day. Peak ta kos di mas great, en e pit is di menos bon. Dus nos tin e charlanan i nos a bouw op asina i no mas kon hard dia por ta, nos ta konta. I si nos ta geef door di emocional plus nos. Por ta bo por praktiká esaki, of kiko otro por funshoná pa boso, por ta boso por kana huntu, ora tin tempu, of pone un pelíkula huntu, deliberá e pelíkula, no mas ku por ta dor i kansansio, kisas lo bo pega soño, ta normal, pero no laga ku un bunita famia mester bai kibra djis pasombra e gap emoshonal ta importante pa muchanan i tambe bo kasá, paso e kere. Anto esei ya kaba ta bisa ku bo tin chance pa bo fix e pida e no ku bo ta hasiendo nada malu, sino bo mester di un balance. Por ta bo por tuma algun dia di vakantie, anto wak ku bo por focus na sòru pa bo kas ta ok, bo ta tuma un 2, 3 dia, anto wak kiko leuk bo por hasi den 2 dia na isolá for di mundu afó i focus riba bo. Esei ta mi konseho na bo pa loke ta e kaso ku bo a kompartí ku mi, oyente, i tambe nos siguidónan a traves di social media. Un brasunchi, danki pa kompañá mi un dia mas atrobe, danki pa tur, pero tur e feedback nan, nan ta asina dushi, asina kaluroso. Danki pa tur esnan tambe ku a preokupá pa mi. Alamin.